West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedo Karbi arong rong 32 lapen Khasi Panar atum rong 10, kadokave rong 42 arong asar aphan Socheng Amreng Border Development Committee atum pen pangrumsi adoi ahoi along aron ateng pen nangkedodun pameji aphan chingki chingvai pedopon. Longle kejor kenam avarsai angtan pen kevang atum aphan nam jor longle lo. Kejordet abangphu aphan karjap pen sika 50,000 chipi nangji lapen adai lakh 5 kabisar along adai kitu nangji kacherai alamthe peklangpon. Labangso amei kepadopon along rong asar, SGB, KSA, hamphang asong lapen cheroktok arat atum chetongdunsi ardi dojot pen chingki chingvaipon. Karbi Anglong alongle along kedo atum an medu sitame ladak Karbi Anglong alongsi pinangji alamthe sitame lamrai kedeng alamthe jaipon. Kedamtang 2006 pen pining 2025 angbong an adui ahoi along suluk sodak atomon kapejap longledetji aphan kachesong kepangrum keklem kachepaduk khrup asonsi non kevangjilang 2025 Independence Day ketalon ahut Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atum kachingki kacheperai jasemet Meghalaya pen West Karbi Anglong alongle kethak pen pillar kesom kepangdakponji aphan sitame ahokpet 951 Indian Survey Demarcation ateng pensi puthot ahoi along pillar som nangji pusi SABDC amaiphu Augustine Hanse pen pachinipon. Kethom nelitum keraiponthu abangke je Karbi Anglong arlo angtan pen kevang hidi kome kedo-an atum sitame ladak ke Karbi Anglong arlo si medu abangke pipon nangji. Lahelo. Jongsi Karbi Anglong aphan ahidi ba medu piponpe pulo tangte hidi abangke klempon longle pusi nelitum raiponlo. Athe itum laheihui longle phelang nam longle li, nam hajar ayati le nam seta chok sitame la Karbi Anglong arlo kedo atum si la hidi longle ta non abangke chenam long chot-ikji. Lapen medu ta pithai nangji. Jongsi medu pipe pulo tangte ladak abangke nelitum ahidi sitame paklempon longledetji aphansi chingki chingvaiponlo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.